Kyle, bist du da? Ja, hast du nicht gesagt, es sei Unsinn, allein gegen Desann zu kämpfen? Ich hatte keine Wahl. Ich spürte nicht einmal seine Nähe. Er konnte auf ein Schiff entkommen. Ich weiß. Ich bin an Bord. Wir müssen das Schiff zerstören, bevor Desann und seine Armee ihr Ziel erreichen, was auch immer das sein mag. Versuch, die Kommunikationszentrale des Schiffs zu finden und kontaktiere die Rogue-Schwadron mit den Sensoren. Ich werde weiter versuchen. Luke! Macht mit dir, Simon. Und die Macht war mit mir. Jetzt spricht er, was sagt er dann? Shan suchen. Lebt die noch? Ja gut, deaktivieren. Zerstören, zerschlagen. Was du tust, was die Ritter. Freunde, aus der Bahn. Ich bin verwirrt. Was ist los? Du, geh, bleib du. Sturmtrooper. Halte dich! Halt, ich bin Die Macht geht mit mir durch. Jede Menge Blaster, gell, aber die ballert nimmer. Die fuchtelt grad mit dem Lichtschwert rum. Und das macht der Mordsgaudi. So, irgendwelche Knöpfe. Da vorn. Da nix, oder? Kann ma da irgendwas drucken? Schaut nix aus. Und weiter ins Verderben. Ja, damit durch, gell? Geh mir doch. Doch, du. So, Energy. Okay. Da der Gipfel. Da gibt's jede Menge Goodies, die ich wahrscheinlich gar nicht brauch. Ja, Quatsch doch. Republikanischer Abschaum. Wollt ihr plaudern oder? Ja, geh mal da, bleib du. Oder gut. Hey, du. Ja, wer doch? Ja, hast du doch. Stimmt genau richtig. Blöder Hanni. Ja und? Grüner Kobold. Möge die Macht mit euch sein. Die Macht, was die Macht? Bumm. Direkt nieder. Möge die Macht mit euch. Und zerlegt. Ins ewige Tal der Jedis geschickt. So, nix. So, die Goodies. So, wer geht da? Heinrich, kimm her do. Den wickel di doot. Und? Erledigt. Silent Kill. Also so'n guden Silent Kill hätt irgendwo der Hitman hibrocht. Ja, pass auf, do werdn se gleich rauskommen, oder? Kein Schwand do owwe. Wo sind die Schwänze? Do runner. Do is aa zu. Ja, wart, Moment. Wobei mit der Korten? Wo sucht dann? Benötige ich en Androiden oder was? Oder muss ich effi? Do drum war ja nur e Dier, gell? Ja, und? Jetzt. Wobei des grad die Goodies waren. Also Kyle, steh wieder auf dem Schlauch. Do kummt der gar net. Oder möchtest du, oder mal? Zerstören? Nein. Oder springen, sagt er dazu. Panik. Do en Gipfel. Oder en Schacht. Aha. Hört doch auf. Kuckuck. Wer die doch? Und macht der Schaden, schön. Do hab ich e bissel was einstecken müssen. Aha, her do. Do bin ich effi. Do gibt die Goodies, pass auf. Also ich gleich mal ab. Kristall. Streckt wie immer, gell? Dann werd ich mal do hopsen. Also der Typ. Das konnte er nicht verleugnen. Aha, Androiden. Es könnte sein, dass ich einen brauch. Dann wollen wir mal sehen, wie ich mich aus R5 mache. Das is ein Blech, wie kommt der raus? Oh Gott. Blech, weiter geht's. Wern mer den do schissen? Nit, oder? So, du machst mer hier die Dier uff. Kummt der do nei? Sin mer die bees? Nit, oder? Bin ja getarnt. Aber ich muss doch irgendwas betätigen. Do rin? Scheiße, wohin? Hinter dir. Diese R5-Einheit wird ohne Autorisierung gesteuert. Moment, du. Hey, do blech ich sie. Aber das macht nix. Mein Auftritt. Alles jetzt unter Kontrolle. Da kummt der Geili. Der geile Geili, setzen. Ja, der merkt nix. Und dann sin se wahrscheinlich nach unten, oder? Dem Aufzug. Oh Gott. Alter. Mittlerweile glaub, dass du do rüberpasst. Do is nix. Do is aa nix. Das hat wahrscheinlich wohl oder übel. Du bist doch. Bin ich tot gewesen. Wer schickt denn do einer? Ja, bitte, der Walker. Raketensystem. Geht doch raus hier. Alter, wo is er? Vorsicht, Walker! Der Walker Texas Ranger. Hängt der? Ganz gut. Dann holt sie drauf, wenn die hängt. Bumm. Bestens gelöst, tät ich sagen. So, wir pfeifen da rum. Blechkiwi, wo bist denn? Da drin. Können wir die beeinflussen? Nit, gell? Da haben sie einen ewig langen Gang schon. Ja gut, die waren wahrscheinlich die andere Seite. Höchstwahrscheinlich durch die Mitte, oder? Möcht ich fast behaupten. Kuckuck. Lichtalarm. So, gesäubert. Passt. Ein Rebell! Wo könnte er nur sein? Ein Rebell. Wer sagt denn das? Sie sind umzingelt. Waffen. Rebell bin ich gar nicht. Ich bin der Rächer, der dich rief. Blick in, geh mal weg da. Sie benutzen wohl ein Schienensystem zum Transport. Dieses Schiff muss wirklich riesig sein. Pass auf, vier Knöpfe. Drück mal alle. Und für was waren die gut? Jetzt kommen die Feinde. Komm, einfach da. So, der ist fort. Halt! Wir haben ihn! Der möchte was. Kann ich drüber brücken. So, der ist gestolpert. Aufgeräumt, tät ich sagen. Aber jetzt ist die Frage. Könnte verlaufen. Nach drunten. Was war da? Aha. Wer reist mit der Bimmelbahn? Geht ein bisschen schneller. Der Schatten, gell, schön. Der macht die Damage. Moment, bisschen Geduld. Jetzt sind wir fit. Speichert hab ich auch. Können wir loslegen. Republikanischer. Er muss umzingelt werden. Umzingeln. Hier doch. Ist okay. Ich weiß, dass hier jemand ist. Gebt auf. Gebt auf. Freiwillige Feuerwehr kommt noch. Hey, Gott, komm her. Ja, Ballermann. Okay. Aufs Klo gehen wir nicht. Pass app, Buam. Haff kerm zamma. Nach allen Regeln der Kunst. Do, kleine Pause legen, gell? Dann die Speichernummer und weiter geht's. Aber, was tu ich do? Am besten du, Niki. Halt. Und sie konnten dich nicht halten. Aber gut Schaden gemacht. Kumpel, geh raus da. Raus, die Saschi. Wirst sehn. Das war die Pirouette. Du bist ja raus, ha? Der hat den Treffer weggesteckt. Und die Ballermänner. So, wie schaut's aus? Desan, ist der do? Das Ding ist deaktiviert. Nein. Das Ding ist deaktiviert. Deaktiviert. Komisch. Immer wenn ich komm, dann ist alles deaktiviert. Was geht hier vor? Hä? Komm schon, das. Wer ist der? Du bleibst aber dumm hier. Ihr Feinde, so kommet. Der Kerl ist bereit. Und der Mächter, oh Gott. Einen Code haben. Das Ding ist deaktiviert. Deaktiviert, natürlich. Jetzt hat mir schon das Club erst mehr ein. Oder möcht ich irgendwas kaputt klöppeln? Aha. Da drüben war grün. Da ist blau. Und da ist rot. Bedeutet, wir brauchen drei Codes, oder? Wieder mal. Was geht hier vor? Kumpel. Für meinen Geschmack. Ein bisschen scharf. Ein Code muss her. Wo kriegen wir den? Ich hör mich mal rum. Das Ding ist deaktiviert. Das Ding ist deaktiviert. Das hab ich, Kumpel, da war ich schon. Von da bin ich gekommen. Vielleicht muss ich direkt rein und die Einstellung manuell vornehmen. Ob das wohl sicher ist? Der Code. Wo krieg ich den her? Kuckuck, Code, wo bist du? Da is zumindest zu. Das Ding ist deaktiviert. Alles deaktiviert. Zu meinem Leid. Scheiße, bissel planlos. Oder war da irgendwas? Nee, oder? Jemand hat aufgeräumt. Aber irgendwelche Codes sind da nicht versteckt. Wobei ist dieser Code? Den Code hab ich schon dabei, oder was? Aber Das Ding ist deaktiviert. Deaktiviert. Wie tut das denn aktivieren? Das Ding ist deaktiviert. Zefix.